Todo empezó aquí, con una fogata. El Carol Group de José Lo Mercado. Está Frankie poniéndole más leña al fuego. Todos ahí reunidos platicando alrededor de esta fogata. Unos comiendo, otros haciendo. Los niños en el fondo jugando. Y los que les encanta alabar al Señor cantando. Aquí presentes. Todo tipo de personas que aman al Señor reunidos. Amor asombroso, amor asombroso, Jesús el Mesías, sobre todo nombre, poderoso. Ha pagado el precio por ser Mesías.